Matthew chapter 28, verse 1 to 6. Nous voulons lire dans le livre de Matthieu. After the Sabbath at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning, and his clothes were white as snow. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. The angel said to the woman, "Do not be afraid." And in this convention, don't be afraid. For I know that you are looking for Jesus, who was crucified. He is not here. He has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Amen. Amen. Now I want you to know that the greatest event that ever took place in Jesus' life was his resurrection from the dead. Et j'aimerais que vous puissiez savoir que la plus grande chose qui est déjà arrivée dans la vie de Jésus, c'était sa résurrection. It is one event which validates all God's redemptive acts in history. Et c'est l'action qui a validé toutes les paroles et les actions qu'il a dit. All that Christ ever did or said would have amounted to nothing if Jesus had not resurrected from the dead. Et si tout ce que Jésus avait dit ou fait n'était pas résisté, toutes ces paroles pouvaient aller en vain. The resurrection of Christ is the central point of Christianity. Et la résurrection de Jésus est le centre, le point culminant de la chrétienté. So important was the resurrection for Paul that he hinged both preaching and faith upon its validity. Et on a entendu l'apôtre Paul en train de parler sur la résurrection de Jésus et sa validité. In fact, the resurrection is considered that without Christianity, without the resurrection, Sans la résurrection and the emptiness of the tomb, Christianity and the preaching of the gospel would have been meaningless. et l'esprit était vide et l'évangile n'avait plus de valeur si Jésus-Christ ne pouvait pas être ressuscité. It is indispensable proof that the message about Christ, the Savior and church is true. C'est le preuve indispensable dans la chrétienté. Les prédications sont en vain. And the apostles, as well as those who testify about Christ, are reckoned as false witnesses. Et tous ceux qui ont parlé de Jésus, ils étaient témoins oculaires de sa résurrection. The gospel likewise hardly have been good news if they did not conclude with Christ's resurrection. Et l'évangile ne pouvait pas être une bonne nouvelle si la conclusion n'était pas la résurrection. Now the good news with the resurrection is that because Christ resurrected, it has become a prototype for us that when we also die, one day we shall resurrect. Et la résurrection de Jésus est devenue le prototype. Si un jour nous pouvons mourir, nous serons aussi ressuscités. Beloved, if you came to this convention confused, et si tu es venu dans cette convention dans la confusion, if you came here destitute, et si tu étais venu ici désespéré, if you came here confused in your mind, feeling a sense of relegation, alienated from the commonwealth of the family of God, I want you to know that Jesus has resurrected this morning, and therefore, we have hope in Christ Jesus. Et si tu es venu ici désespéré, tu te sens comme relégué, j'aimerais t'assurer que comme Jésus-Christ est ressuscité, nous avons l'espérance. Early that morning, Et trop tôt matin, it has been 3 days Jesus had been buried. et c'était 3 jours depuis qu'il a été enterré. And the Bible says all the disciples were kept
Et tous les disciples étaient dans la maison, ils ne pouvaient pas sortir. Because the man that they have reposed confidence in is dead. Et parce que la personne qu'ils ont placé leur confiance est morte. Sometimes it's very good when women are around. Et c'est bien lorsqu'il y a des femmes à côté. And then they said when he was alive. Et ils ont dit, lorsqu'il était encore en vie, He kept on saying that on the third day he il parlait was. toujours le troisième jour, je vais ressusciter. That one is a hard thing. Et ça, c'était vraiment très difficile pour dire. But at least let's take some spices. Et prenons quelques épices Let's go and then spice the body. et allons embaumer le corps. The Lord is so precious to us. Et le Seigneur est vraiment très précieux pour nous. And so they decided to go. Et ils ont décidé d'aller. Mary Magdalene, Marie de Magdala, I believe my daughter Joanna was part of it. et je crois ma fille Johanna faisait partie de ces gens. And some sisters, they went Et to quelques the sœurs sont partis au trône. But when they got there, Et lorsqu'ils sont arrivés, when they were even going, they were confused in their mind as to who will roll the stone et for the tomb. ils étaient dans la confusion, ils se disaient, qui va faire bouger la pierre? Listen, I want you to know that maybe you came here not knowing what to expect. But Jesus is here. Jesus is here. Jesus is here. And he's about to do something stupendous and superfluous in your life. Et des fois, tu es venu si tu es dans la confusion. Je voudrais t'assurer que Jésus-Christ est ici. Et il va faire quelque chose de merveilleux dans ta vie. You see, whenever you encounter the resurrection power, Et lorsque tu vas te rencontrer la puissance de la résurrection, something takes place. et ça, quelque chose va se passer. Something moves. Quelque chose va mouver. This one is something is going to move in your Et life. ce matin, quelque chose va The bouger. Lord is going to do something in your life. Le Seigneur va faire quelque chose dans ta vie. Oh, somebody shout amen. Quelqu'un peut crier Amen. And so when they got there, Et lorsqu'ils sont arrivés, the Bible says la Bible dit, the tomb that was a problem for them et l'esprit là était le problème pour eux, was already removed. et la pierre était déjà bougée. See, I don't want to do theology this morning because I've placed myself on time. Et je ne vais pas parler de la théologie, je vais être au temps à But do temps. you know that sometimes we deal with situations Et quelquefois, nous sommes dans des situations compliquées, like your own yesterday. et comme ce qui s'est passé hier. And those things are like mountains before us. Et c'est comme des montagnes devant nous. And we are wondering when will this situation go away? Et nous sommes en train de se lamenter quand est-ce que cette situation va changer. It can be Et sicknesses. ça peut être une maladie. It can be marital Et issues. c'est peut-être le problème dans It les can be foyers. children. Et ça peut être des enfants. For those of you who are students, it can have something to do with your Pour education. ceux qui sont des étudiants, ça peut être quelque chose avec des études. But do not worry. Et il ne faut pas se The resurrection is here this morning. La résurrection est ici. And when the resurrection is at work, Lorsque la I résurrection tell you all things are possible. toute chose est possible. Oh, hallelujah. Alléluia. The stone was their problem. Je ne sais pas quel est ton problème. But when they got there, Lorsqu'ils sont the arrivés, stone was already removed. la pierre était déjà bougée. This morning I am here to tell you, Et ce matin, je suis venu te I dire, don't care the magnitude of your problem. je ne sais pas combien de problèmes que tu I as. don't care how it looks like. Et je ne sais pas comment ça I se don't care how you think. Je ne sais pas ce que tu as vu. L'impossibilité. I am here to tell Je you, suis venu ici pour te dire. Jesus has resurrected. Jésus-Christ est And he has ressuscité. resurrected to roll away your Et stone. il est ressuscité pour This morning may you receive your miracle in the name of Jesus. ce matin au nom de Jésus. Oh, hallelujah. Alléluia. Not just that. Il faut noter que The Bible said there was a violent earthquake. il y avait un tremblement de terre. When the Lord shows up, Et lorsque le Seigneur se voit, there is always an il y earthquake. a toujours un tremblement de He terre. shake things. Et il bouge, il est en train de bouger les choses. Tell your neighbor God is about to shake things. Et le Seigneur veut bouger les choses. He will shake your marriage. Il va He changer, will shake your friendship. il va changer The Lord will shake your finances. The Lord will shake every situation. You see, there are people who think that it will not be well with you. Et il y a des gens qui croient que ça ne va pas. They think
va pas changer. Watch me, brother. Watch me, sister. Regardez-moi. The Lord is about to shake himself. Seigneur va And with the Lord bouger les choses. shake himself, Lorsque le Seigneur va there is bouger les going to choses, be an earthquake. il y aura un tremblement de terre. Things will change for your sake. This morning, may you receive that in the name of Jesus. I said, may you receive that in the name of Jesus. God is shaking Le things. Seigneur est en train de bouger les choses. Oh, hallelujah. Alléluia. There was lightning. Il y avait une lumière. It's indicative of God's glory. Et c'est l'indication de la gloire de Dieu. I've read in the book of Malachi. Et j'ai lu dans le livre de Malachie, He says that the Lord, no, Haggai rather. Haggai, He said, in a little while, un peu de temps, I will shake the heavens et je vais bouger les and cieux. shake the dry land. Je vais bouger And les I déserts. will turn the desires of men to be yours. Et je vais changer les désirs des hommes vers toi. For silver and gold belongs to the Parce que Lord. l'or et l'argent m'appartiennent. Oh, hallelujah. Alléluia. And the glory of the latter Et house que la gloire du premier shall be greater la gloire de la deuxième maison than the former. de la première. The glory that is coming upon our La life, gloire qui vient. coming upon the church, coming upon you. I am here to prophesy over your Je life. suis venu pour The prophétiser. glory of the latter house shall be La greater gloire de la deuxième maison sera than the grande former. Somebody, plus que la première. may that be your portion in the name of Jesus. Oh, hallelujah. And all the enemies of the Lord, Et tous les ennemis du Seigneur, they were struck dead. ils sont tombés par terre. In fact, it's very serious for me to emphasize on this one because I don't wish even my enemies to die. Et je ne veux pas amplifier sur cela parce que je ne veux pas que mes ennemis I puissent want mourir. them to live Je veux qu'ils puissent vivre so that they will see pour qu'ils puissent voir what the Lord will do ce que concerning your le life. Seigneur va faire pour moi. I have understood why David said, Et je comprends pourquoi the Lord is my le shepherd, Seigneur est mon berger. and I shall not want. J'ai le besoin de rien. He will lead me to the field of greener Je me pastures conduis vers les eaux paisibles and beside still et waters. vers le vert pâturage. Come alive, my brother. And even though I walk through the valley of the shadow of death, I shall not fear evil, because his rod and his staff, they shall comfort me. Then he said, the Lord shall lay a table for me. Oh, this is the place I love so much. You see, they think you will die. They think you will not go well with you. But I'm here to tell you in this convention, the Lord will lay a table for you. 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 In the presence of your enemies. Church, that will be your story. That will be your portion. This afternoon, may you receive your breakthrough. I said, may you receive your breakthrough. Can your pastor preach the way I feel? Somebody say hallelujah. Hallelujah. Goodness and mercy shall follow me all the days of my life. You see, either they think it is all over, but God says it has just begun. I am going to my land of promise. Watch me, I am coming to the place where God doesn't matter for me. You are moving out of this convention. You're knowing that God is about to do a new thing in your life. Church, may that be your story in Jesus' name. 7 things and I'm done. Cette chose et je finis. 7 things. Cette chose et je finis. Jesus has resurrected. Jésus est ressuscité. Number 1, to prove that he is the only savior of the world. Premièrement, c'est pour prouver qu'il est le seul sauveur de la terre. From Acts chapter 2, Et à partir de l'acte des apôtres, le chapitre 2, verse 33 and 36. et à partir de 36, et à partir du verset 36,
He is exalted to the right hand of God. Il est assis à la droite du Père. He has received from the Father the promised Holy Spirit and has poured out what you see and hear. Et il a promis le Saint-Esprit, ce qu'il a déployé sur nous. For David did not ascend to heaven. Parce qu'il n'est pas parti au ciel. Yet he said, Et il a dit, the Lord said to my Lord, et le Seigneur dit à mon Seigneur, sit at my right hand et assis-toi à la droite. until I make your enemies your footstool Et for your jusqu'à ce feet. que je mettre tes ennemis de marche-pied. Therefore, Après, let all Israel be assured of this. et que toute Israël soit assurée de celle-ci. God has made this Jesus, Jésus, le Seigneur a fait de Jésus, who has resurrected, et qui est ressuscité entre whom nous. you crucified, C'est lui que vous avez crucifié. both Lord and Messiah. Il est le Messie et le Seigneur. Yesterday he was dead. Hier, il était mort, He was crucified. il était crucifié. But this morning Jesus is Et alive. ce matin, il est en vie. And God has made him the Lord of Et all. Dieu lui a fait le Seigneur de tous. Church, Jesus is the Lord of all. Et L'Église, Jésus-Christ est le Seigneur de tous. He is the Lord of our Il lives. est le Seigneur de notre vie. There is no other. Il n'y a pas un autre. He is the only Lord. Il est le Saint Seigneur. Number 2. Deuxièmement, Jesus has resurrected. Jésus est ressuscité. And number 2 reason is that he provides the basis for justification for those who trust in him. Et il a prévu la justification pour tous ceux qui le font confiance. If Jesus had not resurrected, Et si Jésus n'était pas ressuscité, we would have been the most pitiful in this et world. nous pouvons être le plus malheureux de tous. Romans chapter 4 verse 23 and 25. Et Romains, le chapitre 4, 20 et 24. The words, it was accredited to him, Et on lui a accrédité. were written not for him alone, Et ce n'était pas écrit pour lui seul, but also for us, mais aussi pour nous. to whom God will credit righteousness. Et celui que le Seigneur a appelé le juste, For us, pour nous. who believe in him who raised Jesus our Lord from the dead. Pour nous qui croyons à lui et celui qui a ressuscité Jésus. He was delivered over to death for our sins. Et il nous a délivrés de tous nos péchés. You have done some bad things. Et tu as fait de mauvaises choses. Your life was not right some time Et back. ta vie n'était pas meilleure They knew dans le passé. as the bad sister in Osborg, in Munchi. Et on te connaît que tu étais une très mauvaise sœur partout où. But when one is in Christ Jesus, Mais lorsque tu es venu en he is a new creation. lorsque tu viens, tu acceptes Jésus-Christ, The old is gone. tout est passé. Behold, the new has come. Et la nouvelle personne est venue. We are justified by the blood of Et Jesus. nous sommes justifiés par les Therefore, saints. there is no condemnation to them that are in Christ Il n'y a Jesus. pas de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Sister, you are justified. Et certes, tu es justifié. The blood of Jesus has purchased you. Et le sang de Jésus t'a racheté. There is no written code against you Il n'y a anymore. pas d'ordonnance contre toi. The Bible says when Jesus ascended on the cross, Et lorsque Jésus était mis à la croix, he dismantled every written code against our il life. a annulé toutes les ordonnances qui nous condamnaient. The Bible says whom the Son set free is free Et indeed. celui que le Fils a rendu libre. Et From this conversion, you are going as a free person. dans cette convention, tu parles comme une personne libre. No more Il condemnation. n'y a plus de condamnation sur ta vie. You see, I stand as a judge in the name of Jesus to declare you are Et acquitted. je m'assis comme And un this juge child pour came te down dire que vous êtes justifiés. because Jesus has died for us. Parce que Jésus est mort pour nous. And he has resurrected for our Il est justification. ressuscité pour notre justification. Number 3, Le troisièmement, to demonstrate that Jesus is Lord over the living and the dead. et pour démontrer que Jésus-Christ est le Seigneur pour ceux qui sont en train de vivre et ceux qui sont morts. He is Lord over those who are in heaven. Et il est le Seigneur pour ceux qui sont au ciel. He is Lord over inhabitants of this earth. Et il est le Seigneur pour tous ceux qui habitent la terre. But Jesus had to die. Mais il devait mourir. And then
he was sent to Hades. Et il était parti dans le séjour Some de mort. call it Sheol. Et les autres les appellent Sheol, les séjours de mort. Others call it Tartarus. Et les autres appellent ça Tartaros. All speaking of the same thing. Et ils parlent de la même chose. Then he said, Satan, give me the key. Il a dit au Satan, donne-moi la clé. You don't have power over my children Tu anymore. n'as plus de pouvoir sur mes He enfants. said, I am the Lord. Et je suis le I Seigneur. am the one who Abraham wished to have seen. Et je suis celui que Abraham voulait voir. And all those of you whom death has held captive, here I am. Et tout celui que la mort a rendu captif. If you believe me, Si tu crois en moi, I am taking you out of this et place. je te fais sortir de cet So the endroit. Bible says when he has ascended, he has descended, he took captivity captive. Et la Bible dit lorsqu'il est descendu, il a pris ce qui était Jesus is not just Lord in heaven. He's not just Lord in heaven. Et Jésus n'est pas seulement Seigneur au ciel. He's not just Lord on this earth. Et il n'est pas seulement Seigneur sur la terre. He is also Lord over the dead. Il est aussi Seigneur sur le monde. Somebody shout hallelujah. Quelqu'un peut crier Alléluia. For this very reason, Et pour cette raison, Christ died and returned to life so that he might be the Lord of both the dead and the living. et Jésus est mort et ressuscité pour être le Seigneur de ceux qui sont morts et ceux qui sont vivants. He is Lord Il est le Seigneur because he has risen. parce qu'il est ressuscité. Chama will say the big one. Et Number 4. quatrièmement, To ensure that the name of Jesus is exalted above every knee. pour rassurer que tout le nom de Jésus est élevé au-dessus de tous les noms. See, Elder was, when he was doing the introduction before we entered into worship, he was mentioning names of kings. Et le Seigneur, l'ancien faisait l'introduction, il mentionnait les noms des rois. And these kings, we revere them very well. Et ces rois, on les connaît tous. But I am talking about the King of Kings Mais ici, je parle des rois, and the Lord of Lords. le Seigneur des Seigneurs. The Bible says, even though he was in the very nature of God, Et même s'il avait la nature de Dieu, he did not consider it robbery to equal himself with God. et il n'a pas considéré ça pour s'égaler à Dieu. But he condescended. Mais il s'est humilié. He humbled himself. Il s'est humilié. He died a painful death on Il the est cross. mort une mort vraiment pitiable. And he thought it was over. Et c'était fini. But on the third day, Mais le troisième jour, which is this morning, et c'est ce matin, David wrote of him. et David wrote of him. David a écrit ce He livre. said, Il a dit, the earth is the Lord, la and terre the est fullness thereof. Et Ah, my God, this morning you are too slow. The earth is the Lord, la terre est pour le Seigneur. and the fullness thereof. Et une fin de la terre se marche. So he has founded it upon the seas and upon the waters. Et sa fondation est sur le Who mer. can ascend the hill of the Lord? Tout peut monter à la montagne. And who can stand in his holy Tout place? peut se présenter. It is only those who have a clean hands and a pure heart. Ceux qui ont des mains lavées et Those who have never lifted their voice to vanity. et ceux qui n'ont pas touché à la vanité. Then he said, be lifted up, all ye gates. Oh, lève-toi, oh. That was the point Jesus was entering the corridors of eternity. Et lorsque Jésus entrait dans le... And angels were saying, Papa, il y avait un ange qui sonnait la the King trompette. of glory is Et coming. le Seigneur de gloire est en train de He venir. was the one who died. Et celui qui est mort, But death could not have power et over his il life. n'a pas le pouvoir sur lui. This morning has resurrected in power and in glory. Dans la puissance et dans la So gloire. be lifted up, all ye gates. Oh, porte élevée vos linteaux. For the King of glory cometh Que in. le Seigneur de gloire puisse entrer. Who is this King of glory? Il est celui, le Seigneur de The gloire. Lord is strong and Le mighty. Seigneur, le tout The puissant, Lord is great and mighty. le plus grand. Here this morning, church, Et ce matin, l'église. I am here to make an announcement. Et je suis venu pour faire My Jesus is not Et dead. Jésus n'est pas My mort. Jesus is not dead. Jésus n'est pas mort.
Every knee must bow. Tous les genoux doivent fléchir. Every knee must bow. Tous les genoux doivent fléchir. I don't know your problem. Je ne sais pas ton problème. I don't know your trouble. Je ne sais pas ton. Elders, I don't know what you are going through. Les anciens ne savent pas ce que vous passez. You see, when you are there Lorsque tu es mort and problems hit you, et tu as des problèmes, that is the time you see the glory of the Lord. et c'est à ce moment-là que tu vas voir la gloire de Dieu. There was a day a man brought his son. Et il y a un jour qu'un homme a amené son enfant. He said, I want you to pray for him because I know your master healed the sick, he raised the dead. Et je sais que votre maître est en train de guérir le malade et ressusciter les morts. Can I see your hand? Est-ce que je peux voir vos mains? Somebody say amen. Amen. Then they prayed and nothing happened. Et ils ont prié, il n'y a rien qui s'est passé. There are people in this church, you have prayed for quite a long time. Il y a des You gens have not qui seen results. ils ont prié et n'ont pas vu les résultats. Where is God? Où est Dieu? Where is Jesus? Où est Jésus? Can't he heal me? Il ne peut pas me guérir. But Jesus was on the mountain. Et Jésus était à la montagne. Then when he surfaced, Lorsqu'il a fini, he said, what is going on? et il a dit, qu'est-ce qui se passe ici? Then the man said, Lord, help me. Et elle a dit, Seigneur, aide-moi. My son is sick. Mon fils est malade. Sometimes he throws himself in the water. Et des fois, il se jette dans l'eau. Sometimes he throws himself into the fire. Et des fois, il se jette dans le feu. I've understood the reason why the Bible says the enemy is a thief. Et je comprends pourquoi la He comes to steal, to destroy, and to il kill. vient pour tuer et détruire. He wants to kill you. Il veut te tuer. He wants to destroy your Il life. veut te détruire. He wants to make your life shipwreck. Il veut faire de ta vie misérable. But this morning, the resurrected Christ is here. Mais il y a celui qui est ressuscité ici. He said, show me the ball. Il a dit, montre-moi les filles. Then the enemy convulsed the boy. Et, According to scripture. et l'ennemi a envoûté encore le garçon. Then he started manifesting. Et il a commencé à se manifester. Then Jesus said, not when I am here. Et Jésus a dit, pas lorsque moi je suis là. Oh, and I feel like preaching. Et maintenant je vais prêcher. Not when Jesus is alive. Lorsque Jésus est en vie. I don't care even if it's cancerous cell. Je ne sais pas si c'est un cancer. I don't care whether it's documentation. Je ne sais pas si c'est un problème de document. For some of you, you have time limit. Et des fois vous avez le temps est limité. But this one, there is a name. Mais ce matin il y a un nom. That name is greater than the queen's name. Et ce nom est plus grand que tous les autres. It is greater than any assembly or two. Il y a That name is the name of Jesus. c'est le nom de Jésus. When that name is Et mentioned, lorsque ce nom est principalities will bow, trouble will bow, affliction will bow, every situation will bow. We mention the name Jesus. We mention the name Jesus. We mention the name Jesus. And in the name of Jesus, receive your miracle. Receive your miracle. Receive your breakthrough. In the name of the Lord. Is the church annoyed with me? Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive it in the name of Jesus. After this conference, that trouble will not come again. That affliction will not come again. I want to declare to our elders, Je vais déclarer à nos anciens. when we stand here Lorsque nous sommes ici, and we are preaching, et lorsque nous sommes en train let's de preach prêcher, to the people about Jesus. et prêchons Jésus-Christ. For when one knows Jesus, Et celui qui connaît Jésus, even the impossibility même l'impossibilité can become possible. sera possible. I know you love me, Et je sais que vous m'aimez. but I will not stay here Je forever. ne serai pas ici pour toujours. One day you will give me a call, Et un jour, vous allez m'appeler. and I'm thinking from another city. Et je vais prendre ça dans une autre ville. But there is somebody, Mais il y a quelqu'un. he doesn't leave. Il laisse une vouloir. Don't forsake. Il ne va pas vous When you abandonner. go through the waters, Lorsque tu marches dans he les is eaux, with you. il est avec toi. When you go through the Et rivers, lorsque tu marches he dans les is eaux, with you. il est avec If he toi. was done with Shadrach, Meshach, and Abednego, Il était avec toi, Shadrach, then he will be with Et you. il sera aussi avec His toi. name is Jesus. His name is Jesus. Church, receive Jesus. I said, receive Jesus. Receive Jesus. And may every impossibility become possible in your life. Toutes les impossibilités deviennent possibles. Because there
conforte. So he is with me. Et il est avec moi. When I'm moving out, he's with me. Et lorsque je marche, il est avec moi. When I'm coming, he's with me. Lorsque j'arrive, il est avec moi. He's my Il comforter. est mon confort. He's my strengther. Il est mon He's my energizer. Il est celui qui me donne For la those who don't have anybody to talk on your behalf, he is your advocate. Il est votre avocat. The Lord will talk on your behalf. Le Seigneur va parler dans votre He will revitalize you. Il va te donner l'énergie. Oh, I have the Holy Ghost. Il est le Saint-Esprit. The church of Pentecost is no church without the Holy Ghost. L'esprit de Pentecôte n'est pas l'église. But praise be to the name of the Lord. Que le nom du Seigneur That this church have the Holy Et que Ghost. cette église a The same Holy Ghost is there for the congregation. C'est le Saint-Esprit. May you receive the Holy Ghost in the name of C'est le Jesus. Saint-Esprit. Oh, hallelujah. Alléluia. Then, my final point. Et maintenant, finalement, Jesus was resurrected et Jésus est ressuscité. so that we will reign with him here on earth. Et pour que nous puissions régner avec lui ici sur la I think terre. I've done good today. Et je pense que j'ai bien fait. So whilst you are a Christian, Et lorsque tu es un chrétien, and because Jesus is resurrected, parce que Jésus est ressuscité, you shouldn't be poor. et tu ne seras pas pauvre, You shouldn't be diseased. tu n'auras pas de You should not maladie, be et disadvantaged. tu n'auras pas de The désavantages. enemy should not press you down. Et l'ennemi ne va pas te presser en dessous. Miserable. La vie ne sera pas misérable. Because we are supposed to reign in life with him. Et nous devons régner dans la vie avec Jésus. Let me do this and I'm done. Et laisse-moi faire ça et je suis See, fini. I don't like always to struggle with people. Et je n'aime pas se comparer avec les gens. Rather, I always want the Lord to fight my battles. Et j'aime que le Seigneur puisse se battre pour moi. And he always wins. Et il a toujours gagné. He always wins. Il a toujours gagné. So one day, Et un jour, they said, we have seen that God is with you. et on a vu que le Seigneur est avec He nous. has blessed you too Il a much. tapé beaucoup. We cannot stay with you. On ne peut pas être avec nous. Move from us. Quitte ici. Then they drove him out. Et ils l'ont chassé. Then he left. Et il est parti. Because they saw, Parce qu'ils ont vu. anytime this guy will dig a well, Et lorsqu'il va creuser un puits, water will be sprinkled. et il y a l'eau qui va sortir. But they have been there for a long time, nothing is happening. Mais ils étaient là depuis longtemps, mais rien ne s'est fait. So they said, leave us. Et il a dit, on l'a chassé. See, when people are saying, you don't belong here, go away from us. Don't worry. Et lorsque les gens te chassent, il faut pas Don't se fight plaindre. over Il things. ne faut pas se battre. If you know Jesus is with you. Il faudrait que Jésus est avec toi. So Isaac moved further. Et Isaac est parti. And then he began to dig. Il a commencé encore à creuser. And then water Et sprang l'eau up. est sortie encore. A righteous man can fall 7 times. L'homme, les But the Lord will gens lift him up. et le Seigneur va The reason why I am so confident is because I know that Jesus who is with me. Je connais le Seigneur qui I don't care what you do, what you say. Take me to the moon. Jesus has been lifted above the moon. Même si tu m'emmènes à la lune, And when Jesus said c'est yes, la lune. Lorsque Jésus dit, who can say no? tu peux dire non. Somebody say, Tafiapa. Nothing will happen to you. Because the great I am, this one was side. And if the Lord be for you, who can be against you? You are more than a conqueror. When you receive the blessing, I said, when you receive the blessing, this conversion, the Lord do anything. That they came. Et ils sont venus. They said, Nicholas, C'est japonais. the well Cette puits, is for us. c'est pour nous. The water in it Et l'eau qui est en belongs to you. c'est pour toi. So take your water and go. Prends ton eau et pars. But as for well, Mais pour le puits, it belongs to c'est pour us. nous. You see how human beings Et are. là où les hommes sont, Odimachi. Minyameshe. Oti. Mafo. Nigeria, forgive me. I have a very big God. A very big God. Very big God. Singing me a very big God.
they said, Et ils ont dit, as for this Isaac, et pour cet Isaac, you can't kill him, tu ne peux pas les you tuer, can't defeat him, tu ne peux pas les défaire, you can't put him on the ground. et tu ne peux pas les mettre For en God is with him. parce que Dieu est avec And lui. wherever he Et goes, partout où il va partir, God will always cause things to work for him. Dieu va toujours causer des choses. Jesus is alive. Jésus est en vie. From this convention, À partir de cette wheresoever your foot shall tread, goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Wherever you stand, the Lord shall be with you. Your enemies will fall behind you. Like the all closed doors shall be open. Receive your blessing. Receive your blessing. Receive your blessing. Receive your grace. Somebody shout Jesus. Somebody one more time Jesus. Somebody Jesus. God bless you. Let the Lord cause his face to shine upon you. Let the Lord lift you up and set you on the pinnacle of his glory. Bless my elders. et je pousse bénir mes anciens. May the Lord bless you. Que le Seigneur vous bénisse. May the Lord lift you up. Que le Seigneur puisse vous élever. May the Lord cause all your enemies to fall flat. Et que le Seigneur puisse faire que toutes tes ennemis May he put you on the pinnacle of his glory. puissent mettre au-dessus de May the Lord turn your nightmares of frustration into a brighter day of joy. Good news and laughter. te plaire à un jour de joie. May the one whom I serve, Et que le Seigneur que je suis en train de and servir, whom all of us serve, et que tous ceux qui the sont resurrected Jesus, et que le Seigneur qui may he s'est bless you in this convention. May the Lord bless you. I said, may the Lord bless you. I said, may the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord bless you. 1, 2, 3, 4, 5. Left with 2. May the Lord bless you. I said, may the Lord bless you. With the glory of God. et avec la gloire de Dieu. See, I'm emotional at the same time I'm excited. Et je suis dans l'émotion et je suis aussi. When we started this convention, I even didn't think Et lorsqu'on a commencé, je pensais beaucoup. we would come this far. Et on pouvait arriver jusqu'ici. But not knowing his name is Jesus. Et sans savoir que son nom c'est He Jésus. says, wherever I go, Et tu as dit partout où tu vas aller. even if there is no green grass, Et même s'il n'y a pas de I will cause him to sprout. terre, Everyone, I'm sure. Everyone, I'm sure. Easy, unblessed. May the Lord bless you. May you receive the resurrection power. In the name of Jesus. That disease is gone out of your body. You are empowered in the name of Jesus. Can we lift our hands to Jesus? There is power. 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 Unlimited power, Lord. Hallelujah. There is power. There is power. There is power. Come on, lift up your hand to Jesus. There is power. There is With your hands lifted up to Jesus. After this convention, the Lord will open a new chapter in your life. It shall be well with you and your household. Receive your